Teman-teman, nih baru datang juga nih teman-teman. Mesin pompa kecil, pompa air ya. Komplit nih, tapi Mas baru datang mau dihidupin dulu. Kalau kayak gini cocok nih buat nyiram-nyiram teman-teman yang punya kebun nih, cocok buat penyiramannya nih. Solar kan irit kalau pakai solar. Ini ada juga nih, ada 3 itu. Kalau ini kurang komplit nih, keongnya nggak ada. Ini lagi proses dihidupkan. Kalau ini ada keongnya nih, pompa juga semua ada 3 unit.